Élèves. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله مع بعض رايحين نشوفوا الفهم المكتوب، la compréhension de l'écrit. وهنا رايحين نشوفوا مع بعض أول يعني قراءة بالنسبة للسنة الخامسة. Donc رايحين نشوفوا هنا مع بعض ورايح نفهمكم بطريقة مبسطة للنص، و en même temps باش كي تروحوا ان شاء الله للقسم تكونوا فاهمينه. Donc النص يتكلم على la gazelle. La gazelle. قدور regarde la gazelle. Elle est là, debout, debout devant le ruisseau, superbe et vivante. Elle allonge lentement le cou et son petit museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. Elle se mouille le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. Puis, la bête regarde fixement Kadour. Elle commence à s'agiter. Ses pattes tremblent. Elle frissonne. Elle frissonne. Enfin, il caresse la gazelle. Elle n'a plus peur de lui. Elle est encore toute mouillée. C'est une bête fragile. Donc, d'après Kaddour Mhamsaji, Fleur de novembre, édition SNED 1969, la page 29-30. Donc, رايح نعاود نفهمكم. يتكلم هنا، le texte parle de quoi ou de qui؟ Parle de la gazelle. Hein؟ هذا المشروع ان شاء الله هو on va présenter des animaux، رايحين نعرفوا بحيوانات الأليفة والمتوحشة، les animaux domestiques et les animaux sauvages. Donc on va commencer par la gazelle. الغزال بالعربية، la gazelle c'est الغزال. Donc قدور regarde la gazelle. هنا قدور راه يشاهد، راح où on a trouvé هاد la gazelle؟ نلقاوها في le zoo، يعني في حديقة الحيوانات. Donc قدور regarde la gazelle. Elle est là. إنها هنا، debout devant le ruisseau. راها تما حدا le ruisseau. هنايا هي المجرى المائي. Donc هنا مجرى مائي نقولوا له le ruisseau. Superbe، يعني رائعة، et vivante، حية. Donc elle allonge lentement le cou et son petit museau. Museau هنايا بالنسبة للإنسان نقولوا le nez، عندنا le nez وحده و la bouche، mais بالنسبة للحيوان le museau راه فيه الأنف وفيه الفم، donc نقولوا le museau. Reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. Elle se mouille le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. Donc هنايا تلقات بعض القطرات، يعني عادي ندية فيها ندى. Elle se mouille، تشمخت، le museau. Le museau قلنا ça y est عرفنا شنو هو، le front الجبهة، le poitrail الثدي، et bientôt toutes les pattes. Les pattes هما الأطراف. Puis la bête regarde fixement قدور. شافت فيه يعني بطريقة كي نقول لكم ماشي بتمعن، fixement، حاجة كي نفيكسو نشوفو نخزرو مليح. Donc هنا علاش؟ Pourquoi؟ Parce que elle est simplement elle a peur de قدور. Elle commence à s'agiter، بدات تتحرك كيما نقولوا حنا تزعبط. Ses pattes tremblent. ها tremblent يرجفوا. Elle frissonne، راهي ترجف. Enfin il caresse la gazelle. شا دار قدور؟ راح وقاعد يكاريسي لها، يعني يحك لها كيما هكا باش يوخر لها داك الخوف. Elle n'a plus peur de lui. Ça y est، ما راهيش خافت كي كاريسي لها، ويعني ديك الثقه قعدت بيناتهم خلاص. Elle n'a plus peur de lui. Elle est encore toute mouillée، مازالت مشمخه. C'est une bête fragile، يعني هي كي نقولوا حساسه، هشه، يعني ماهيش كي نقولوا la gazelle. دائما la gazelle هي c'est le symbole de la beauté، الجمال، وتالي الهشاشه. ماهيش كيما le lion ولا كيما le zèbre ولا كيما l'éléphant ولا لا، يعني ماهيش قويه، elle n'est pas forte. Donc je relis باش تعاودوا تقراو معايا. La gazelle. Kaddour regarde la gazelle, elle est là, debout devant le ruisseau, superbe et vivante. Elle allonge lentement le cou et son petit museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. Elle se mouille le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. Puis la bête regarde fixement Kaddour. Elle commence à s'agiter. Ses pattes tremblent. Elle frissonne. Enfin, il caresse la gazelle. Elle n'a plus peur de lui. Elle est encore toute mouillée. C'est une bête fragile. Donc on va passer رايحين نشوفوا quelques. Alors, on va répondre à ces questions. Lis le texte puis écris la phrase qui correspond à l'image. Où la gazelle est-elle debout? نشوفوا هنا l'image هي. Donc l'image. La gazelle est debout devant le buisson. La gazelle est debout devant le ruisseau. Buisson كيما نقولوا حنا الاحراش ولا البلاصه اللي فيها النباتات والحشيش ولا راه حدا le ruisseau اللي هو مجرى مائي. Donc regardons là, نشوفوا هنايا l'image. Donc où se trouve-t-elle? Donc la deuxième réponse هي الصحيحه. Donc la gazelle est debout devant le ruisseau. On enchaîne, نكملوا. Comment est la gazelle? كيف هي؟ On va citer comment est la gazelle. Est-ce qu'elle est surprenante et vive ou bien superbe et vivante? Qu'est-ce qu'on fait? نعاودو نرجعو le texte. On revient au texte ومن النص تدو la réponse. Regardez هنا نحوسوا عليها. قدور regarde la gazelle, elle est là, debout devant le ruisseau, superbe et vivante. Donc ندو شنو ندو؟ هل ندو الجواب الأول ولا الجواب الثاني؟ Donc superbe et vivante ندو هذه ندو الجواب الثاني superbe et vivante. لازم تتمعنوا في النص باش تلقوا الأجوبة. La gazelle avec ta ou bien ton camarade trouve les mots du texte qui correspondent aux images. La gazelle se mouille quoi? نشوفوا على حسب هنا elle se mouille le front الجبهة هذا c'est le front. Elle se mouille les pattes هادو les pattes الأطراف. Elle se mouille le cou et enfin elle se mouille le museau. ها هو le museau. علاه قلت لكم هذاك le museau مع يعني la bouche و le nez مع بعض عند الحيوان نقولوا le museau. Bien, on enchaîne. Pourquoi la bête regarde-t-elle Kaddour fixement? علاش راهي تشوف فيه fixement? Parce qu'elle a peur de lui. Parce qu'elle a peur de lui راهي خايفه منه. Que fait-elle? نروحوا le texte. Donc نرجعوا le texte. On revient au texte باش نلقوا la réponse. Puis la bête regarde fixement Kaddour, elle commence à s'agiter. بدات يعني كي نقولوا تتحرك. Ses pattes tremblent, elle frissonne. Donc هادو هما la réponse تاع la question اللي من بعد. نروحوا on enchaîne. Alors qui caresse la gazelle? Donc هنا قدور caresse la gazelle. تاني تجبدوها من النص. Choisis la bonne réponse. Le texte raconte l'histoire de la gazelle. Le texte décrit la gazelle. هنا c'est pas une histoire. هنا ما راناش في l'histoire mais on décrit رانا نوصفو. Donc هنا وصف. عطاونا une description de la gazelle. Donc le texte décrit la gazelle. نقدروا même هي ce n'est pas une histoire. أنا ماشي قصة il était une fois كل بدات il était une fois. Non. هنا c'est une description de la gazelle parce que رايحين نحتاجو la description إن شاء الله في la production écrite. On va décrire un animal sauvage. Relis le texte puis en deux phrases présente la gazelle à tes camarades. Tu peux faire un dessin. هنايا on va présenter la gazelle. Qu'est-ce qu'on peut dire? On peut dire que la gazelle est un animal sauvage. Où trouve-t-on? نقدروا نقولوا qu'est-ce qu'elle a? Elle a un cou, hein? Elle a un cou, un museau. Elle a un cou, un museau, un poitrail, un front, hein, et quatre pattes. Donc, vous allez décrire la gazelle. Elle est superbe et vivante. Elle a des poils. يعني عندها شا عندها la fourrure ولا عندها les poils. عندها الشعر ولا شا عندها. Donc هذه تعطو وعندها des cornes. Parfois elle a des cornes. Donc هنا c'est une description, on décrit la gazelle. إذا هذا بالنسبة للفهم المكتوب لهذه المرة. نتلاقوا في الحصة القادمة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.